Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Table Birds. Em i healthy moa long ol narapela. Gutnait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Electoral Commission i makim eitpela provins long i gat wanpela de tasol long vot. Dispela ol ples em NCD na olgeta sevenpela provins bilong Highlands Region. Election Minister bilong NCD i tokim EMTV News Tete olsem NCD bai gat public holiday long namba 27 de bilong dispela mun long mekim vot. Eastern Highlands Province, Simbu na Jiwaka bai opim ples long vot long namba 28 de bilong dispela mun. Ol i makim dispela wanpela de tasol long mekim vot, long wanem dispela ol ples ol i gat nem nogut. Fopela candidate bilong NCD Regional i no amamas wantaim ol su toktok i kamap long social media. Ol NCD candidate Andy Bawa, Robert Agen, Noel Anjon na Stephen Kilage i tok dispela ol su toktok i kamap long social media i no trupela toktok i kamap long bagarapim nem bilong ol. Ol i toktok strong long man wok baksait long dispela long kamaut na toktok stret na no ken giamanim ol vota. Eitpela PNG Defence Force i pinisim training bilong ol long Air Transport Wing na kisim satifiket bilong ol Tete long Port Moresby. Namel long dispela PNG Defence em wanpela meri, Private Catherine Boa, husat i nau stap olsem namba wan meri long kamap engineer bilong ol balus long PNG Defence Force. Dispela PNG Defence Force i bin kisim training long Aircraft Maintenance Engineering. Na long sports news, i gat tupela moa wik i stap bipo long final bilong Corporate Slow Pitch Softball Competition long Port Moresby. Dispela bai lukim Remington pilai agensim ANZ na Avis Cruisers i pilai wantaim Puma Energy. Long narapela pool, NGCB i daunim Telecom wantaim 20-15, na ISS i pilai strong agensim MVIL na winim ol 11-6. Ol strongpela softball team, PNG Power, lusim games bilong ol long namba 2 wik nau, na namba 1 Super i bitim PNG SF. Em tasol news long Tok Pisin, gutnait. Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.